Depi se matin, ena plizier invite ki pe defile dan nou studio e mintnan nou akeyir le leader de lopozision, Xavier-Luc Duval. Bonjour. Bonjour Nawaz et bonjour à tous les auditeurs de Radio Plus. Alor, set semenn, mardi, a la rantre parlimanter, ou finn konsakre enn PNQ a ladrog, ou finn dir ki Moris an eta dirzans an se ki konsern ladrog. Bann travayer sosial pe konfirm seki ou finn dir, la sitiasion vreman tre, tre grav. Petet pou koumanse, kelke mo sir enn konsta, enn eta de lie de la sitiasion. Mersi, Nawaz. Premierman, les mo felisit Radio Plus pou so zourne azordi kont ladrog, extrememan inportan ki nou met lanfaz lor seki mo apel le pli gran fleo ki menas nou pei, menas nou sosiete e menas sak fami morisienn. Donk, mo koumanse par enn konsta de la sitiasion. Apre, petet, mo kapav dir rapidman kifer mo panse inn ariv la, e apre trouv petet kelke eleman de solision. Mo konsta, premierman, se apre mo lanket dan bann kartie, se ki konfirm pou mwa enn fort proliferasion de ladrog a Moris e ki zafer finn boukou, boukou anpire depi kelke tan. Ena donk enn danze ki ladrog pe anvayir nou pei. E kouma mo dir sa, kouma mo prouv sa, se atraver bann pri. Parski kan pri bese, parey kouma brinzel sa, pri bese, ou konn enn pake brinzel dan bazar. Azordi, gandia li 200 roupi. Pou mwa, li enn pri ase feb. Me sirtou kan nou get sintetik, e la, dimoun dir mwa, ena plas ou gagn sintetik, enn, sepa, zot apel sa enn poket, 50 roupi, ena plas ziska 100 roupi, ziska trwa dimoun kapav, kouma dir, gagn ni sa. Ar sa, mo trouv sa extrememan grav, parski se a la porte de tout un chacun, e li a porte mem sirtou bann ekolie. Tre aksesib. E sa le gran problem. Donk, nou get bann mor par overdose inn double, nou get admision dan lopital inn double an enn an, dapre rapor ofisiel gouvernman, vol avek violans, 95% ogmantasion depi eleksion, e vol avek infraksion, burglary, 70%. Donk, e sirtou, seki grav osi, se ki nonb residivis, bann rapor ofisiel pe ogmante. Donk, se enn grav problem. Tou bann travayer sosio, mem kot mwa, mo abite Grand Gaube, partou, partou, pe dir azordi ki bann kartie pe anvayi par bann trafikan ladrog. Kouma nou trouve lot zour, drone pe vinn filme dan Roche Bois. Donk, ki so rezon? Pou mwa, se bann rezon miltip. Premierman, rezon de politik nasional e segon, rezon institision. Me nou pran bann institision. Parski seki move, se ki gouvernman pe rod politiz. Sa ve dir, ayo, nou, nou gagn kouraz fer komision danket, ansien gouvernman pa'nn fer sifizan. Me gouvernman bizin pran so responsabilite, Nawaz. Parski kan nou kritik lapolis, e kan rapor Lam Shang Leen, e mo tir sapo bann komiser ki finn fer sa travay la, kan nou vinn lir rapor Lam Shang Leen, li kritik direkteman biro ek komiser de polis. Leak informasion e transfer enn DCP depi Rodrig. Me se lapolis direkteman. Kan nou get prizon mintnan, lanarsi ki ena dan prizon. Me kisannla inn nom komiser de prizon? Kisannla, kouma mo dir, fek nom, anfin, pa fek nom, inn nome apre eleksion komiser de polis? Se sa prezan gouvernman la, e se zot ki responsab zot institision. E nou kapav kontigne koumsa, nou pran l'ADSU, ki pou mwa, l'ADSU finn sibir bann violan kritik dan rapor Lam Shang Leen. Donk, ou panse bizin demantel l'ADSU? Be, li dir sa dan rapor, li dir, l'ADSU, so rekritman pa bon, so formasion pa bon, so lekipman pa bon, so lintegrite pena. Li fini dir dimoun avan mem bann trafikan ki li pe fer red, ladrog inn disparet, 16 kilo. Me mo tann Premie Minis dir ki se sa mem l'ADSU la ki finn fer bann sezi rekor. Me letan ou get lakantite sir le marse, ou demann ou si pa mem ladrog pe sezi kat, sink fwa. Ah bon? Parski li sezi, mo dir sa an boutad petet. Me li sezi e 16 kilo leroinn vo 100 milion roupi disparet depi l'ADSU. Ler ti gard ou so telefonn wipe depi l'ADSU. Lot, sepa ki lapoud ki ti vinn, ti ladrog sintetik, inn vinn talk, sepa ki'nn arive. Donk, ena, ou kapav get enn problem boukou lang. Me so rezilta, se ki ladrog li partou dan Moris e li pa ser ditou. Ki ve dir ki ninport ki sezi ou pe fer, enn boukou plis pe rantre dan lepei. Mo krwar sa li kler, li enn konsta kler e net. Donk, nou'nn ariv la, par bann fayit bann institision, GRA par exanp, inn nom sa fatra goulboul la laba. Non, fode pa nou, non, nou pa fer bann atak, nou pa denigre. Inn nom Met Goulboul laba, nou tou kone ki kantite kritik li gagne. Mo tou retir sa mo la. Sertennman, mo retir li, sertennman. Mo panse inn al inpe tro direk. Sertennman. E mem o nivo Serge Clair, Rodrig, ki li inplike direkteman par Lam Shang Leen, ki li finn intervenir, ki pa so drwa, parski law and order tom sou gouvernman morisien, pa sou so gouvernman, so gouvernman rezional, transfer enn ADSU, enn DCP laba, avek konivans komiser de polis. Donk, ena bann problem grav. Lapolitik, pou mwa, nou vinn lor bann politik rapidman, mo kone pa tro letan. Li tro sinplis. Li pa sinpleman, on dirait, ah, bizin anpes trafikan. Parski, tout fason, nou trouve ladrog la, li existe. Boukou. Li pa zis, kouma zot apele, supply reduction. Nou bizin get demand reduction. Ki manier nou kapav anpes dimoun anvi pran ladrog. E petet, nou vinn lor la taler, malerezman, azordi, lemond antie pe trouve, be petet nou al ver le moindre mal. Nou al ver bann sibstans ki mwin nosif, mwin adiktif ki sa ladrog sintetik ki telman bon marse a Moris. E dan tretman, mwa, mo krwar tretman bann droge a Moris, li dezastre. Reabilitasion. Kouma pou reabilit enn droge kan li'nn fer prizon, li ena lor so sertifika moralite, li'nn fer prizon, zame, o zame, ou pa pou kapav reabilit li. E sa osi, Donk, ou dir, fode pa avoy bann konsomater an prizon. Vwala, exakteman. Donk, nou kontign koumsa. E donk, politik de represion ki finn gagne, mo panse li'nn gagn so limit. Bizin kas lerin bann trafikan. Fode pa tous bann konsomater, sa se bann malad ki bizin swagne e ki souligne par bann relizie, par rapor Lam Shang Leen. Solision. Mwa, mo pa dakor pou vinn dir sakenn pou amenn so solision lor plato la. Ti ena komision danket. Tou bann ki ti ena solision, be al devan komision danket. E mwa, mo krwar, mo pa pou kapav dakor ar tou seki komision danket pe dir. Mo pe dir 90% mo dakor. Mo dakor 90% seki li pe dir. Be nou aplik sa. E mo'nn sirpri, mardi, parski kifer mo pa'nn poz PNQ la toutswit landime rapor inn pibliye. Se parski mo ti anvi donn gouvernman letan pou li kapav analiz li. Me 3 mwa apre, be, pena nanye, li pa pou kapav dir ou sipa ADSU pou kontigne, sipa li pou fer, sipa drug policy committee, li pa pou kapav dir nanye. Komite ministeryel inn sezi enn sel fwa. Donk, solision li la, mwa mo panse, kouma nou dir, kouma inn mete dan rapor Komision Ladrog, politik gouvernman, li bien move, li kapav mem ed bann trafikan, mo explik sa dan 2 minit. Nou bizin enn U-turn konsernan politik di gouvernman, politik konsomater, mem politik vizavi gandia, kouma boukou bann pei pe fer li. Nou bizin donk edikasion masif, nou konn leres, hein. Nou bizin aplik avan tou bann rapor, bann rekomandasion komiser Lam Shang Leen. Ki ou panse lor sa deba, lor depenalizasion kanabis la, le Kanada finn fer li? Eski ou panse se enn solision? Eski enn pei kouma Moris inn pre pou fer sa? Kanada finn fer li, la Haute Cour d'Afrique du Sud inn mintnan legaliz li. Mwa, mo panse ki, anfin, mo kone, kouma enn paran ki personn pa oule tann dir so zanfan pe fim kanabis. Personn pa anvi tann sa. Me le problem n'est pas là maintenant. Le problem, se enn swa ki Moris bizin fer, ki tou pei azordi dan lemond bizin fer. Setadir, eski ou pou dir dimoun koumsa, al ver le pli gran mal, oubien ou pou esey, on dirait, limit le dega, e lezot, on dirait, gagn akse a kiksoz mwindre mal, mwin nosif, mwin adiktif ki sintetik. Azordi, donk, preske tou bann pei dimond pe sanz zot politik. Kitfwa, ena pe fer atraver legalman, atraver lalwa, ena pe fer dan lapratik. E se le kontrer de seki Moris pe fer. Premie zafer, konsomater trete de pli an pli kouma bann malad. E segon, Lafrik di Sid, sou la Haute Cour, Kanada, pa kapav dir Justin Trudeau se enn trafikan ladrog. Le Kanada pe oblize fer li, le Portugal pe fer, tou bann pei, on dirait, ki pe vreman pran a ker lalit kont ladrog, pe trouv neseser trouv enn fason ki lev lipie, antouka, lor kanabis, pou ki, mo explik tre, tre, tre fasilman, hein. Enn soular, enn dimoun soular, li, tou le swar li bwar mem. Li abitie bwar rom. Demin ou mont pri rom. Li al bwar divin banann. Ale, ou dir, be sa kou la, mo pou dir divin banann, na pli gagn drwa fer dan Moris. Ki li pou fer? Paret sou, oubien pou fer ti lanbik? Li pou rod bann alternatif. Li pou rod bann alternatif. E se sa ki nou pe sa. Avek ladrog a 50 roupi sintetik, Ou bizin ouver lizie e bann gran, gran zournal kouma Economist, tousala, inn pwint ledwa lor sa gran problem ki li preske inposib azordi pou bar larout a sintetik. Ou bizin trouv bann lezot solision pli intelizan. Se sa ki represion pa pou sifi. Ou bizin al lor reabilitasion, al lor tretman e osi, biensir, al ver enn mwindre mal. Xavier Duval, mersi boukou. Mersi boukou.